Jisu Khrista zülolo kütem zü külü hi ya. Lockdown tsülo küle bedele de küzü zo. Linü tro küle po küze ni rube. COVID-19 hene hi, vo sona aro tso de küzü penhe. Emi nu zo kümo, edu zükpi kümo, mhetho kakrui sürü sü, sürü bada. Atsa hi, ti 01, daru 1 ba künü, metsemo sü de, u mepo sü de, medo tsürü, evitere tsü thele sü de, shi küzü, mhe kekhe küre küzü, mhe kakru zü küsürü bada. Ini mo she, ne shi dida tsüma. Kazü sü, hi the küzü li je tro küle küchü de de. Mheru hi, Jehovah chamo ngumur bamo. Ditsürü hi chide, jiru enülo küwe be. Ne, Jehovah sü, mhe küli tsü kri tsüma de mo. Mhe küri, za küji, li külui, nyi küpa, nyi küzi, jü küpai. Te khu ta khai küchü di. Mheme do, Jehovah mhe che khrükhro be tubi. Athini, hi chiro me jero be küzü me dui, Jehovah mhe che khrükhro be. Pünü che, pünü ngu. Ne, emi nu lo. Hebo hio, mheme sü me khu be dele mo küsü. Jehovah kükro me süro, Jehovah küle rhi ru be da. Jehovah ma pu zü küzü, che me lie de küzü zo. Nyenü noro pu, nyenü noro Jehovah, nyenü noro tsühi, noro ya ba be, noro anomi, shi küzü zo. Enomi, zomu küzü zo moni. Enomi choro, a kapu matha küzü zo lo le. Arlo, mheme sü me khu pe lo küwe zo lo le ngura da. Ga le me sü hie le. Ini mo, ne shi, Jehovah nü, arlo zü küchü de küzü, zülo le kya ro zü da. Süzü, lenü la de de küzü, kakru bei, sürü me do. Puro, puro ma puko. Ne, me sü ke be kheru zülo mo. Ne shi. Je me nui. Me no pi le kri. Me limi ka kha ke le hiro. Me ni hi zü teriu mi nu tsü de küzü me liro. Fü tsürü be mo küsü. Sekeriu sü po me che ya. Keri ke le lo. E de mo küsü zülo ke le da. Zülo heni zero, arbo mücho küzü zülo le tsü. Kere zü küzü de küzü benhe. Arohi. Fütsüro, mathamoro, adamü züvüro. Zü küzü mo küsü zülo bai. Shi küzü chelo. Meno pile thomiro, kehu kele khemo, ne shi. Adala de de küzü dao. Zaka pu tsümo sü de küzü. Atsa do technology hi zero. Zaka pu tsümo sü de küzü. Aro, kedi kehu loi. Bero. Mobile loi, telephone loi. Mi zü taha tsümo sü de küzü. E mi nu li thümü lu mo sü de küzü. Chemü sü kübe mi. Sü mi. Zero le che hi mo sü de küzü. Aro tsü lo le wo, aro tsü da. Sü zü kehu ke me ji. Zo tro küle. Sü küde de mo sü. System tro küle. Method tro küle. Küde mo küsü bede. Le shi ke me ji. Sükhe, aro tsa, leshi ke u moro, enu tsüro, metha küta tsü lo le beda. Techinü, curriculum tro küle, syllabus tro küle i, küde mo küsü tsü lo i wü de nie. Sükhe ro, metho ke tu, da be me ji. E zo küle, e du zo moro, e zo ke tse küle lo, e mhetsü mo küsü kakru meze ngo de. Süzo, zülo hedao hi, mheme sü mekhu pe küzü zülo. Da mezü re küzü zülo. Thenu pe re küzü zülo. Mherhe re küzü zülo. Shirme sürbe. Eka kenhilo. Melimi meji. Lido la de da. Melimi kha kru, Bible se pu. Ne shi, pu hi kütsü penhe. Bible ami mesü kübeta pu phre de kütsü. Bible zo sü teri de kütsü. Süshi ngülo de. Ne shi, melimi küsu sü. Heme thamoro. Küsu pu mo küsü. Zülo küle bede kütsü. Süshi chemos, chemos. Sorkari zo. Kerebe, süzo sorkari zo isü mosü. Emi nule, mhepü meji, zünimo meji, sorkari zo zümo küsü züloi u tsorobe. Mitro küle ni methamo, chisane, sorkari zo u ru. Shikütsü be, ne shi. Aro athini, zülo da hui, sorkari zo zümo küsü zülo küle be. Shiele, toküle ne, daru vesin heni rükütsü mesama, shikütsü pua. Tole nurui wa, sha. Ne shi, mheketui, zülo küle be. Jehova mheche khepo. Eminu tsükütsü züro. Vesin hero himeji sürü. Ruru, terhor be mo küsü, süshi wu aro tsor be. Minu ka kui, melimi ka kui, ka kha tsür ba. Ngum helo mo, ne shi, je menui, menu pile khe, melimi ka kha, keleu tsüde kütsü, am süsü meli. Ne, Isaiah, 55 verse 8, 9 da pü kütsü. Jehova lidorosü, emino lidorosü. Mekhu moi thakroku. Jehova mherhüro ao chao zolo ka ho. Be kütsü zo. Mhemesüle horoba. Ne shi Jehova nya püsü. Metsü techebi. Mheche, mhenye. Kekumedo. Mhemedo pü ba be. Athini. Tsene meje ke be ke tem zi hi. Ke khelo ke we ke kusü pü ba be. Süzo, Jehova mherhü cheu zo ke mo zo. Mesüle horoba. Ne, Jehova ne mhetsü kri de mai. Jehova program ke we po, ami metsoro habo yo. Adam zülo mo küsü, zülo le beda hi. Shiro, aro, message tala de. Jehova ne, emino tsete rhore kütsü sübo sü. Le diene, küsu tsüro, thenuro, amini aphu tha tsüchero, ami ke jo phero, ami ma pu phu kütsü benhe, Jehova ne sübo sü, emino hen hi, küsu tsüro deu da hi, shi küzü bolo lo, meno pile khe, kütsü he bo hyo, aro zü teri hi de, ha bo hyo, menu so aro tsü de, tho kelele, kedi kehui, kehu, ne tho, süje, kazü me dui. Küsu tsüro, ede kütsü bo, be meku. Süzo, Seyeze Kenhiu, chapter 7 verse 14 pu mete. Petha küsü. Le shilo zü, chapter küsü. Kele, 8 po zi pu mete. Isaiah, 46. 9, 13 po zi pu mete. Eka kütsü kelen jele. Khristimi kekhro hi. De kuda hi. Chikütsü ngolo. Athi zo. Kütsü kene li je, zü kütsü kütsü dao hi. Emino, eli bu kaprero. Mie zero mherhe mhetsü. Kekhro hi. Chikütsü beda. Aro le kre, aro kehu le kre mada. Eremi le kre mada. Ne shi. Kezümi, po emi süsüne, kekhri hu de kezü mezengu. Kedi kehu da, edu kezü, be mekru da. Leche kezü zülo kru da. Bible phrükakha tsü tsali se kezü. Mapu da, mapu zü da ha tsü kezü. Züloi kru da. Echünu zü da ha tsü kezü züloi kru da. Kedi kehu mhetho tsü kezü. La kaba mhetho tsü kezü. Mhetho sürü sü du kezü, tsü metru ku de kezü, mezengu da. Ne shi, Aro ta na, mhele tseli so mala. Edu küzü Eli bu kada ne shi. Aro. Johan chapter 17 da, verse 24 da, aphe, ani kele küza khero, polo mi ji kele sidi jiro. Jisu ne high priestly prayer, aro me du teo kakha tsü mete kütsü, tsünzü mezie chamar bala. Puro aro shir bala. Pu kehu, ami kehu. Tsünü remi, ami remi shir bala. Ami denomination, emi denomination, jiru bede kütsü. A kele tse chekamo, tro kele bala. Ni shi, Eli bu kade kütsü heni zero. Kete mezo, mapunu mi tu. Kele tsero küsü wero. Khrista zeta lolo. Mheke we tsü lhi kütsü Messiah. Shi kütsü aro mesü me khui pe ma süda. Kapedilo. Kehu kele khemo. Ni shi, esüla de kütsü balo. Mapu chumo küsü tsü lo le. Aro tso de kütsü. Sünü sü, mesü me hadi. Jisu ne, Johan chapter 4 da. Samaritami pi kele zü ta sü kütsü ta sü. Cho, no, no. Gerizim. Jerusalem bo, du pu mezü ne ma pu suba juru, me puru ba ne shi, tsü chi zülo. Ketu dai ma pu chu kütsü zülo tsü de, shiri pu mete. Athini, keu ke ma pu chu mo sele, shi me yele, ne shi kedi kehu da de mo. Ami metho da, ami evi da, ami kebesü da. Ma pu tsüro, pu züli shili pu mo küsü, sünü süwu, aro tsoro bede kütsü, ar süsü me sümü da hadi. Süzüo, kehu kehi pu ma tsada sa. Ne shi, te chi kehu kehu mo ho. Ibri chapter 10, verse 24, 25 bo zü tüm mete da. Süzüo, mi tro kele ne, kehu kehu mo iwa juru bene, shi sa di. Kehu kehu kütsü ni hi, aro mesedru, shiru pu meta. Süzü, aro mhachüba, memeye, kele mesimo küsü. Kehu sü, kehu ke izo, local church izo, denomination izo, ne chi. Kehu sü, Khrista kumu. Sünü sünü universal church. Melimi krotho. Süzo arui sübo sü member. Süzo kehu shi kütsü sü. Ma punu mi me du seperu kwa. Süzo athini Jehovah mhachüba. Emere dahi. Member kele süde kütsü hi, a mhetho ka kuba dahi. Mhetho die mezo dahi. Chi kütsü sünsü, mesi mo sürbe. Saka kenu lo. Melimi mese. Athini. Ar kütsü kütsü tsü lo le. Jehovah nü. Aro phele zo kübene, ketui, ami tsütha nupo, ma pu tsü mo küsü, ede küsu tsü mo küsü. Shiele, ma pu nü, aro kakhan nü ro, aro süta rhoi de kütsü, süsü be. Matthew chapter 14, verse 26 da zü pü kütsü. Nor ketui, chemesani, limejani, anheuli. Nyenü nor che sema thazü de, chi kütsü sü. Tsü phunya phu, ta rho mo küsü izo. Rükwenya phu, ta rho de kütsü izo. Shele, mheme sü kütsü nya phui, ta rho te feme ne de kütsü izo. Mheme du de pu mete. Süzo. Arohi, ma pu nu mi de kütsü zo. Jisu na rünhe pü kütsü. Nor kütsü ka wau zo. Kütsü me chiu zo. Arohi, me wa mar beni. Aro süsü, mesi mo sü. Pe mor lhi de sü, ni shi, Jehovah nü, pu ka beru, aro sü me lhi vo kütsü se khe de kütsü zero. Zolo ke, me nu de küba lo lo, ede kü so thero, mesü me khui ro. Eli pu ka ro, e chi ro, thenu ro. Ma pu ko ro. Ma pu zü küzü we küzü. Emi nu zü küzü we küzü. E chi hi ko re küzü. Mherkru pere kütsü. Küsu chüro mapu zeko mapu phüro mapu zü küsü were kütsü. Müsü masa. A thinyi zo kütsü ni sü süne, chü chire sa di. Lockdown kütsü küle wo aro tsoro bada ne shi. Heni po, te khe küpü tsülo le tsü. Ameli tsü kho so mapu tsüro, mapu koro, küsu tsüro, mapu züro. Te khe ngu pe kütsü, tsülo le tsü mzün che, chi süne. Sa katro kale po me che ya, tala.